السلام عليكم طلابنا، يعني تسمعوني لو لا؟ وعليكم السلام دكتور، اي نسمعك. واضح الصوت مو صحيح؟ اي نعم. ماشي، هسه راح نبدا ان شاء الله. راح نبدا بمحاضرتنا الاولى. اذا يصير عندكم سؤال او استفسار اثناء المحاضرة كتبوا لنا بالشات حتى نجاوب عليه بالاخير. وفي نهاية المحاضرة راح نخلي وقت اضافي يعني اجابه اسئلتكم، اسئلة اخرى اذا موجودة. طبعا objectives of our lecture هو لازم نعرف the properties of action potential وايضا the permeability and its effects on the action potential, also the all or none rule of excitation and the refractoriness, also molecular properties of ion channel and other objectives. Now, what is action potential? Action potential defined as electrochemical activity that allow the nerve to carry an impulse over a distance. It is هي تغير بال electrical charge and in the chemical activity of the cell, of the axon, of the nerve. هاي التغيرات اللي تصير ال electrochemical راح تمكن لنا ال nerve to carry impulse, to carry information over a distance. طبعا شو يتضمن لنا ال action potential وشنو هي مواصفاته؟ عندنا به مجموعة مواصفات مهمة. طبعا هو واحدة من ال properties المهمة it includes change in the voltage across the membrane of the nerve or of the axon. مثل ما نعرف during rest the inside resting membrane potential، لما الخلية at rest the inside of the membrane is negative while the outside is positive. وهذا طبعا سببه due to distribution of certain ions on the both sides of the lipid bilayer membrane. During action potential, the reverse will happen and the inside of the membrane will be positive while the outside will be negative. So, first property is that there is change in voltage across the membrane. Second, it depends on ionic gradient and relative permeability. As we know, there is ionic gradient, that is certain ions concentrated mainly outside the cell and has a gradient to enter into the inside of the cell, while others has the ability or has the gradient to diffuse outside the cell. This what creates the resting membrane potential, and during action potential the gradients يعني هاي gradients راح تشتغل، راح تتفعل، فبالتالي الصوديوم اللي هو موجود بكمية كبيرة outside the membrane will enter to the inside of the membrane following its ionic gradient, and then the potassium will flow outside the membrane also following its ionic gradient. طبعا هاي ال ionic gradient تعتمد ايضا على ال relative ال ion channels اللي راح نعرفها بعد شوية. Another property is that it only occur if threshold level is reached. هو الصورة ثابتة طلاب، احنا دا احكي وهسه ننتقل لل slide الثاني المفروض تتحرك. Only occur if مو كل stimulation، مو كل stimulus it will result in action potential. Only strong stimuli will result in action potential, and these stimuli should has a certain strength، وهاي strength لازم توصل لنا ال membrane الى threshold حتى تسوي لي action potential. طبعا من المواصفات الاخرى it is that it propagate without loss of amplitude. ال action potential راح ينتقل من along the axon without loss of its amplitude، وهاي راح نشرحها ايضا بعد شوية. واخيرا it follow the all or none rule of excitation، ايضا راح ناخذها بعد شوية، انه the action potential of the nerve either there we have action potential or there is no action potential. That is mean ما عندنا weak action potential and strong one, nothing like that. بوجود هذا بال resting membrane potential وهذه هي ال threshold. هاي اذا يجينا stimuli less than the threshold ما راح تسوي لنا اي action potential. بمجرد وصول stimulus strength، ال stimulus should has an enough strength and duration، voltage مالته قوية وال duration مالته كافيه،. من يوصل ال membrane potential لل threshold راح يصير عندي ال action potential. بالتالي ما دام هذا ال stimulus هو higher than the threshold، okay، راح يسوي لي action potential، وال action potential راح يوصل الى حد ثابت وواحد، amplitude وحده، راح يوصل لي الى زائد 40 ملي فولت. ال polarity او ال potential of the membrane راح تصير زائد 40 whatever the strength of the stimulus. ما دام ال stimulus وصل لل threshold انتهت، بعد ال strength of action potential is 1. بالتالي ما عندي هذا ال action potential weak ولا عندي هذا ال action potential is strong، okay. طبعا هذه هنا هاي معناها the all or none law or rule. وهذه هنا لما قلنا ال threshold، هاي ال threshold هنا ال stimuli الضعيفه ما راح تقدر تسوي لي action potential، نسميها failed initiations. وهنا هذا نعرف هو مكون من ال rising phase اللي هي depolarization وال falling phase اللي هي repolarization، وهذه هنا ال undershoot or after hyperpolarization. These are the three phases of action potential. Now, this is the action potential of different types of cells in our body. And here, as we see, this is the action potential of a neuron, which consists of three phases, while the action potential of skeletal muscle is slightly different. It don't has the after hyperpolarization, while the action potential of SA node is also different. And as we see here, this is due to the presence of funny current that result in continuous excitation of SA node. And this is the action potential of cardiac ventricle or cardiac cells or myocyte, which result in long plateau phase due to the presence of a calcium ion. This is another subject. But the duration of action potential within the axon and the skeletal muscle has the same duration. How can we measure the membrane potential؟ شلون راح نقيس ال membrane potential؟ طبعا احنا عندنا طريقه لقياس ال membrane potential نسميها voltage clamping. Voltage clamping نستخدمها لقياس ال action potential، to measure the membrane potential. Okay؟ طبعا الطريقه هي راح نستخدم هنا ندخل electrode، intracellular electrode inside the cell. Electrode هذا هنا recording electrode فقط، راح يسجل لي the potential inside the axon or inside the membrane. This should be connected to amplifier. Potential or this voltage change is very minimal and very slow, يعني very minimal. So it cannot be measured by usual electrical machines. لذلك نحتاج به amplifier، نحتاج another amplifiers also to record the current by the electrical machines. وبهاي الطريقة احنا راح نسجل ال current اللي موجودة عندي يعني راح نقيس ال action potential. This is voltage clamping. طبعا voltage clamping بمجموعة من الأشياء الأخرى ممكن احنا نستخدم في حالة ال voltage clamping. إذا استخدمنا one electrode هنا راح نسجل فقط، نسوي فقط intracellular recording. We just يعني record the action potential or the potential inside the neuron, inside the axon. While this is called unclamped cell membrane لما يكون عندنا one electrode اللي هو فقط نستخدمه لل recording. While if we use two electrodes as seen in this picture، راح نستخدم one electrode to record the change in the potential and the other one to stimulate the cell. By this electrode we stimulate the cell to get a response. So by this way we might increase or decrease the stimulus intensity to study the properties of the action potential, to study the properties of the cell. So the two electrode voltage clamping has two electrodes, one for recording of the potential change and the other for stimulating the cell to طبعا at different intensities and to measure or to follow the cell behavior during different intensities of stimulation. وهذا هنا مثل ما راح نشوف، احنا هنا لما نستخدم الطريقة الثانية اللي هي طريقه ال two electrode voltage clamping، بالتالي احنا هنا اللي قاعد نسويه هو to monitor the activity of sodium and potassium ion within the cell. So لما نعطي strong stimuli as seen in the first graph, this is the first، راح نحصل على entry of هاي طبعا inside the cell، هذه outside the cell، وهو هذا ال membrane. لما نعطي strong stimulation راح تدخل كمية كبيرة من الصوديوم inside the cell، وراح تطلع كمية مماثلة او مقاربة لها من البوتاسيوم. Okay؟ لما نعطي weaker stimulation راح تدخل كمية اقل من الصوديوم وكمية مقاربة ايضا من البوتاسيوم، لكن لما نعطي weak stimulation ايضا راح تدخل كمية اقل ويعني ترافقها او تعاكسها كمية اخرى من البوتاسيوم. طبعا هاي هنا لازم نلاحظ ان احنا هنا ما قاعد نقيس ال action potential، هنا راح نقيس كمية الصوديوم اللي دخلت لل cell. Okay؟ هذا يعني الموضوع انه هذا مو معناه انه ال action potential يعاكس كلامنا قبل قليل اللي قلنا اكو عندنا action potential strong، action potential، there is no strong and weak action potential. لا، احنا هنا ندرس the conductance of the membrane، قابلية ال membrane to يعني for the entry of sodium and potassium ion فقط، وليس the action potential. طبعا مثل ما تعرفون اكو equilibrium potential of sodium and potassium، and in action potential we never reach the equilibrium potential of sodium or potassium due to the presence of other ion channels. Now this is the action potential يعني by depending on the sodium conductance and on the ionic. نشوف هذا هو ال membrane potential بال dashed line راح يكون هذا، لكن ال sodium conductance ايضا لاحظ انه ال sodium conductance هو the major role in action potential، خصوصا بال depolarization phase of action potential هو the major ion contribute to depolarization مثل ما نشوف بهاي الصوره. While مثل ما نشوف هنا في هذه الصورة another line هو ال potassium conductance اللي راح يبدي لي بعد انتهاء الصوديوم، راح يبدي ال potassium conductance واللي هو important in the repolarization phase of action potential. Now we have a positive feedback mechanism for the all or none characteristic of action potential and the positive feedback. So when we have the cell at rest and this result in depolarization, when there will be depolarization to threshold, this will open the sodium channel. So it allows sodium to enter into the cell, and so this will result in membrane depolarization. Membrane depolarization will result in further opening of further sodium channels. طبعا هذا ايضا راح نشرحها بعد قليل، انه احنا ممكن عندنا ال stimulus راح يكون في مكان واحد inside the cell. هذا اذا كان في مكان واحد راح ينتشر الى شو؟ راح ينتشر الى باقي اجزاء ال membrane، راح ينتشر بواسطة positive feedback، انه كل ما يدخل صوديوم inside the cell كل ما يصير membrane depolarization، هذا راح يروح لل adjacent sodium channels وراح يفتحها حتى نحصل على action potential of all the nerve fiber. About the repolarization، repolarization راح يعتمد لنا على هاي الصورة مع الأسف بها مقطوعة. ال repolarization راح يعتمد لنا على مثل ما نعرف على ال potassium ion، بالتالي راح تنفتح ال potassium channel وراح يخرج البوتاسيوم outside the cell. بعدين راح يتوقف. طبعا بالبداية احنا نعرف انه مجرد انسداد انغلاق ال sodium channel، اول ما تنغلق ال sodium channel راح يبدي ال membrane potential decrease، وهاي further decrease by the opening of potassium channel and escape of large amount of positive charges outside the cell. هذا راح يؤدي لي الى repolarization. So, what is the role of sodium potassium pump To in action potential, there is no role for sodium potassium pump in action potential. Only the role of sodium potassium ATPase pump, it only during the resting membrane potential and not during the action potential. Okay. هاي ال during repolarization شنو اللي راح يصير؟ احنا قلنا during depolarization راح يصير عندنا opening of potassium channel، sodium channel، يدخل كميه كبيره من الصوديوم inside the cell. طبعا هاي العمليه opening of sodium channel. Sodium channel is this process is time dependent. That's mean sodium channel هي بطريقتها وبالتركيب مالتها it will stay open for short duration of time. بعدها راح تنسد، whatever the membrane potential, whatever the conditions، ال sodium channel, it will close within a few milliseconds after opening, or it will inactivate، خلينا نسميها inactivated, not closed. هذا ال inactivation of sodium channel اضافه الى opening of potassium channel, both of them will result in repolarization and return of the membrane potential to the negative phase, to the resting potential. طبعا قلنا there is no role for sodium potassium pump in action potential. The role of sodium potassium pump طبعا هي energy dependent مثل ما نعرف. It only during the resting membrane potential. Now this is the sodium potassium pump. We طبعا نعرف احنا during action potential احنا دخلنا كميه كبيره من الصوديوم inside the cell وطلعنا كميه مماثله من البوتاسيوم outside the cell. هذا هنا غير لي ال ionic gradient. بسبب هاي العمليه تغيرت ال ionic gradient. من المسؤول عن اعاده ال ionic gradient هذه؟ المسؤول عنها هو ال sodium potassium ATPase pump اللي راح تخرج لي الصوديوم اللي دخل during action potential، راح تخرجه للخارج 3 sodium ions، وراح تدخل ايضا 2 sodium ion، طبعا باستخدام ال energy. وهاي الحركه هي كلها against the electrochemical gradient، لذلك هي راح تستهلك ال energy لانه هي against the electrochemical gradient. This only occur and this channel only function during the resting phase of the cell. Now we will talk about the refractory period. Refractory period. The refractory period, we have two refractory periods. One called the absolute refractory period and the other is the relative refractory period. Regarding the absolute refractory period, this is during this time the sodium channel is either open or inactive. So whatever the strength of a new stimulus, if we have a new stimulus arrive to the cell at this time while the sodium channel is open or inactive, whatever the strength of this stimulus, there will be no action potential. هاي نسميها the absolute refractory period. The membrane at this stage or the cell is refractory to the new impulse or to the new action potential. So whatever the strength of the new action potential, there will be no, whatever the strength of the stimulus, there will be no action potential. ليش؟ لأنه either sodium channel is open، بالتالي راح إذا يجينا stimulus جديد شنو راح يسوي؟ هو كل sodium channels مفتوحة. Or the sodium channel is inactive, and as its name imply, inactive mean that it will not be activated again. مثل ما راح نشوف هنا أسفل. بس مبدئيا ما دام ال sodium channel is inactive ما ممكن نفتحها مرة ثانية. هذا ال absolute. While the relative refractory period، هنا ال sodium channel move from the inactive state to the closed state. هنا لما توصل ال sodium channel to the closed state, although the membrane potential is still higher than the resting phase, a new action potential stronger than the one that created the action potential. It is slightly strong or relatively stronger action potential. This will result in a new action potential. Slightly stronger stimuli will result in new action potential during the relative refractory period. طبعا احنا قلنا ال sodium channel normally it is closed. لما يصير عندي depolarization راح تصير open، وراح تبقى open مثل ما قلنا لفترة قليلة من الزمن. من تنتهي الفترة هذه راح تتحول الى inactive state، inactive، وراح نوضحها بعد شوي شلون inactive. ال inactive state ما ممكن تنفتح مرة ثانية الا ترجع ال channel مرة اخرى الى ال closed state، وبالتالي ال closed state ممكن اذا يجينا another stimuli راح يسوي لي another action potential. بالتالي احنا صار عندنا ال 3 phases of the sodium channel، اللي هي ال open وال inactive and closed state. هذه هي ال sodium channel. ال sodium channel طبعا هي voltage gated channel. It consists of four subunits, four proteins or four subunits. ال fourth one هي the active one، هاي مثل ما نشوف هنا، ال fourth one هي ال active one. طبعا هي تحتوي لي على هذا ال voltage sensor. احنا قلنا voltage gated، اذا لازم عندنا voltage sensor موجودة بال second subunit. وعندنا هنا the inactivation particle. هذا ال inactivation particle، بمجرد انه احنا من تنفتح ال channel راح نحتاج هذا ال inactivation particle حتى يسد هاي ال channel او يحولها الى inactive state. بالتالي راح تنتهي عملية ال راح ينتهي بهاي الحالة ال function راح تنتهي من تحولت الى inactive state، راح تنتهي. بعدين راح تتحول من ال inactive state راح تتحول الى ال closed state اللي بيها ممكن تتحول، اللي ممكن تنفتح مرة ثانية اذا يجيني new stimulus. Regarding the potassium channel, it has يعني about the same structure. Also, it has the voltage sensor. Also, it consists of four subunits as we see here. وايضا بها هنا voltage sensor ايضا موجود بهذا المكان، ايضا بال fourth subunit ايضا عندي ال voltage sensor، وايضا هنا هي الفتحة مالت ال channel اللي يدخل من عندها، اللي يخرج من عندها البوتاسيوم during the repolarization phase of action potential. طبعا channels open and close in a random manner. هذه هنا ال open state of sodium channel ودخول الصوديوم، هنا ال closed state اللي هي لما يكون مسدوده، هاي هنا لما closed، هذه open، وايضا راح تتغير. هاي لما ندرس channel معينه، يعني احنا مو كل ال channels راح تنفتح، قسم راح تنفتح during action potential، المجموعة الاخرى راح تنفتح بال second action potential، وهكذا in a random manner. Now we will talk يعني little about the local anesthetic drugs. مثل during operations or during يعني minor operation، العمليات البسيطة أو العمليات السهلة. هاي بهاي العمليات تعرفون احنا نسميه التخدير الموضعي، راح نستخدم drugs to result in local anesthesia. طبعا هاي ال drugs شنو ال mode of action مالتها؟ ال mode of action of local anesthetic، وهنا واحد من الامثلة عليه هو الكوكايين. هذا الكوكايين it will close the sodium channel as we see here. راح يدخل بال sodium channel، يغلق هاي ال sodium channel ويمنع دخول الصوديوم inside the cell. بالتالي احنا لما نمنع دخول الصوديوم inside the cell ما راح يصير عندي action potential in the neurons that sense the pain. احنا نعرف، احنا ان شاء الله هم راح ناخذها العام القادم بال S6، انه احنا عندنا in our skin, in our body اكو عندي certain neurons, sensory neurons that sense the pain. هاي ال neurons that sense the pain راح يدخل ال local anesthesia عليها ويغلق ال sodium channel اللي موجودة بهذه ال neurons اللي هي sensory neurons that mediate pain. بالتالي راح يصير عندي local anesthesia وراح يمنع حركة الصوديوم، راح يمنع حصول ال action potential، فبالتالي ما راح تنتقل ال pain signals الى ال nervous system وراح تبقى في مكانها، وبالتالي العمليات والتداخلات كلها ممكن تصير في المكان لانه we block the pain pathway to the brain، فبالتالي ما راح نحس ال pain. Okay, so we have certain important properties of action potential. هاي ال properties تكلمنا عنها، هي تعتمد على ال ionic change. على ال ionic gradient, all or none rule and others. It result in change in membrane permeability، قلناها للصوديوم والبوتاسيوم. We also talk about the all or none law. That's said we also either we have an action potential or there is no. So there is no weak action potential and strong one. The amplitude of action potential is the same whatever the strength of the stimuli, providing that the stimuli is higher than the threshold to initiate the action potential. Also, we talk about the refractory period during which the cell cannot generate new action potential because whatever the strength of the stimuli, because the sodium channels are either open or inactivated. This is the absolute, while the relative, during which only strong stimuli will create action potential. Also, we talk about the ion channel and its ionic properties, and finally we talk about the local anesthesia. Okay. هسه نشوف الأسئلة مالتكم. ال inactive state راح تكون مغلقة of sodium؟ لا، احنا قلنا ال inactive state هي مو معناها ال sodium channel is closed، هي معناها inactive. وهذا طبعا يعني ما نريد ندوخكم احنا، بس موجود بالرسم مثل ما تشوفون. هذا الرسم، هذه هي ال sodium channel. اذا ال sodium channel تكون مغلقة في هذا المكان، راح تغلق ال sodium channel. بعدين من يصير ال action potential راح تنفتح ال sodium channel ويدخل الصوديوم inside ال cell. بعدين من تصير inactive، اكو بوابه ثانيه راح تغلق ال cell from inside، عفوا، ال channel from inside ال cell. هذه هي ال inactive. بالتالي اذا كانت inactive راح تكون مغلقه from inside، هاي نسميها inactive. لكن اذا closed راح تكون مغلقه from outside the cell. هاي لما تكون inactive ما راح ترجع تنفتح مره ثانيه، لازم تروح الى ال closed state، ترجع مره ثانيه، هذه تنفتح الفتحه منها البوابه وتغلق البوابه الخارجيه، تحولت الى ال closed state. من تتحول الى ال closed state ممكن تنفتح مره ثانيه، بس بال inactive state it cannot be opened again. Okay، لانه عندنا هاي البوابه الداخليه راح تكون مغلقه. بالتالي ال sodium channel has three faces. ال three faces هي either closed during rest, either inactive during the repolarization, or in the third phase is closed، اللي يصير during the third stage of repolarization or the third phase and during the resting membrane potential. احد زملائكم سأل على ال voltage clamping. ال voltage clamping هي طريقة to measure the current or the measure the voltage inside the membrane or inside the neuron. احنا عندنا هاي الطريقة، احنا راح ندخل electrode inside the cell ندخله ونخلي بيه amplifier، مضخم، نضخم او ال current الموجوده inside the membrane or inside the neuron is weak، مو signal كبيره بحيث يقدر يقراها المقياس هذا، فنسوي له amplifier، another amplifier، وراح نسجل الصوره بهذه او راح نسجل ايش قد عندي ال potential. احنا شلون عرفنا during rest هو ناقص 70 او ناقص 60؟ شلون عرفنا انه during action potential توصل للزائد 30 ال membrane؟ لان شلون عرفناهن؟ عرفناهن بهذين الارقام. شلون عرفناهن؟ عرفناهن باستخدام هاي الطريقه. نعم، احنا عندنا بيها two types، يا اما نستخدم 1 الكترود فقط، ندخل الكترود واحد inside the neuron. بهاي الحاله راح فقط نسجل ال change اللي صارت، ما راح نقدر نزيد او نقلل بال stimuli، ما راح يكون عندنا stimulation، فقط راح يكون عندنا record of the potential inside the cell. نقعد ونراقب الخليه during the rest و during the action potential. الحاله الثانيه لما نخلي two electrodes. اذا نخلي two electrodes، one راح يكون for recording and the other راح يكون for stimulating the cell. احنا راح نعطي كهربائيه، احنا راح نحفز ال neuron. بهاي الحاله هاي راح نسميها clamped cell. هي هاي في هذه الحاله نتحكم بال stimulus intensity، راح تكون voltage clamped or clamped cell. هذا هو ال voltage clamping. فاذا نستخدم one electrode فقط for the measurement of the potential اذا 1، اذا 2 راح نعطي stimuli وراح recording the cell. Okay، هاي هي ال voltage clamping. بعد اكو سؤال؟ اذا عندكم سؤال تفضلوا احكوا هسه حتى نجاوبكم عليه. Unmuted. تحتكم speaker، فتحكم بيناتكم. Muted. طلاب عين، عندكم اسئلة بعد حتى ننتقل للمحاضره الثانية؟ Okay طلاب، هسه راح نبدا بالمحاضره الثانيه. المحاضرة الثانية هي about conduction or propagation of action potential او of nerve impulse. مثل ما قلنا، احنا قلنا لما يصير عندي action potential ما راح يبقى بمكانه. It should be transmitted to another site inside the membrane. ايضا راح نعرف how the resting nerve fiber membrane is raised to threshold، شلون راح نوصل لل threshold. ايضا ال extracellular recording شنو هو، وايضا ال propagation شلون راح يصير وال theories مالته، و effect of diameter على ال propagation وال demyelination. Again, this is the resting phase. This is the stimuli. هذا ال stimuli فتح قسم من ال sodium channel، وصل لي لل threshold. بعدين من صار هو stronger than threshold، بدت لي ال depolarization phase اللي هي هذه. بعدين مثل ما قلنا بال depolarization opening of fast sodium channel, entry of large amount of sodium inside the cell, reverse of the polarization of the cell from inside the membrane from the negative into the positive phase. فراح تصير من ناقص 60 او ناقص 70 توصل الى زائد 30 او 40. ومثل ما قلنا ال sodium channel it has a limited time، من تنفتح لها وقت معين، مباشرة تنفتح، دخلت الصوديوم، هي fast sodium channel اسمها، فراح تدخل كمية كبيرة من الصوديوم، لكن بعدين راح هاي تتحول الى inactive state. في هذه المرحلة تحولت الى inactive state، توقف دخول الصوديوم. من يتوقف دخول الصوديوم راح تبدي ال membrane potential راح تنزل وراح يدي لي ال repolarization. ايضا بحوالي بداية بالثلث الاول من ال repolarization راح تنفتح ال potassium channel. من تنفتح ال potassium channel راح تخرج كمية كبيرة من البوتاسيوم outside the cell. خروج ال positive charges outside the cell راح يؤدي لي الى further repolarization ويؤدي لي الى further decrement in the membrane potential. راح نرجع مرة ثانية لل resting phase وينزل اسفل ال resting phase اللي نسميها اللي هي third phase اللي هي hyperpolarization. And why we have hyperpolarization? Because the potassium channel is slow. Lax، هي كسلانه ال potassium channel، فتبقى شوية مفتوحة لوقت اخر. During this time راح تخرج extra amount of potassium outside the cell ويقل ال membrane potential اقل من ال resting. هاي نسميه ال after او ال hyperpolarization، لانه potassium channel هنا هي تكون بطيئه بالانفتاح، بال opening and closure، راح تسوي لي ال hyperpolarization. هاي the three phases. وعندنا ال refractory period اللي هي هاي ال absolute وهذه ال relative refractory period. Now, how can we record the action potential or the nerve signal from outside؟ احنا قبل شوية تكلمنا على recording of nerve signal or the potential of the neuron from inside. كنا بال voltage clamping اللي تكلمنا عنه، لما ندخل electrode inside the cell وقسنا ال potential. هنا طريقة ثانية نقيس بها ال potential from outside the cell. راح نخلي two stimulating electrode موجودة، وراح نخلي two recording electrode in other side مثل ما نشوف بهاي الصورة. احنا هنا هذه the stimulating electrodes، ونخلي في مكان اخر the recording electrode، ونعطي electrical stimuli. طبعا هاي هنا احنا ما دا نخلي ديور inside the nerve، هاي over the nerve، على ال skin ممكن. زين، فراح stimulate the nerve from outside، هذا راح يسوي لي action potential، وراح ينتقل هذا الى. ال recording site اللي راح يكون في مكان اخر، وهذا ال recording site مثل ما نشوف هنا راح يسجل لي ال potential اللي صارت في هذه الحاله. Okay، هذا راح يكون الانتشار مالته. Now, if we consider that this is a neuron، لا، or this is a neuron، ونعرف ال neuron هذا ال membrane مالته، وهذا توزيع ال ion channel، ال ions outside، الداخل راح يكون negative وال outside راح يكون positive، and we assume that we stimulate the neuron or the axon at this site، في هذا المكان سوينا stimulation، شنو اللي راح يصير؟ طبعا هذا stimulation is strong enough to create an action potential. صار عندي action potential هنا اكثر من ال threshold، دخل الصوديوم، صار هذا المكان inside the neuron صار positive والخارج negative. ليش؟ لانه صار عندي action potential at this site. هل انه هذا ال action potential راح يبقى في مكانه لو ينتقل؟ لا، راح ينتشر الى مكان اخر، واللي قلنا احنا بمجرد دخول الصوديوم هنا inside the cell، بمجرد ما صار reversal of the membrane potential، هذا راح يحفز another sodium channel اللي موجوده nearby to open. بالتالي من تنفتح هاي nearby sodium channel ايضا راح يدخل الصوديوم، وايضا راح يصير depolarization of the adjacent area of the membrane. بالتالي if we stimulate the axon at this side، the action potential will move on both sides. Okay، راح يمشي on both sides وينتشر في along the axon. Okay. دكتور، يعني نقول هي نقطة ال threshold، يعني اول ما يوصل ال stimuli قبل، اول ما وحدة تنفتح، اول وحدة تنفتح قبل يشتغل شو اسمه. احنا هنا بدنا نحكي على بس انتبه، احنا بدنا نحكي لما نسوي stimulus، احنا بدنا نسوي stimulus from outside. الشيء الطبيعي اللي يصير هو ال stimulus يصير او ال action potential يصير بال cell body، هاي المنطقه اسمها axon hillock، بهاي المنطقه يبدا ال action potential وينتقل stimulation. احنا هنا جينا خلينا stimulus بهذا المكان، بالتالي راح ينتشر ال action potential on both sides، in this side and in this side. طبعا قلنا بشرط. دكتور، هنا القاعده ال R known ما تطبق هنا بهاي الحاله، مو؟ لا، تطبق، شلون ما تطبق؟ ما يصير، مو احنا لا قلنا احنا نسوي stimulus دكتور يعني. لا، تطبق، نفس الشيء، نفس الشيء. طلابنا عيني، هو هذا من صار عندي هنا stimulus بهذا المكان، okay، اذا stimulus strong راح يسوي action potential، اذا stimulus is not strong there is no action potential. Okay، يعني مو اي stimuli، اذا نعطي weak stimuli يسويه، لا، الا strong enough، واذا صار هذا strong enough سوى لي action potential at this side، وهذا راح ينتقل along the membrane، along the axon، الى other sides of the axon. واضح؟ هذا عمليه، احنا هسه ندرس ال propagation، هو هاي طريقه ال propagation، هسه راح نشرحها اكثر شلون ينتقل او ال conduction. طبعا هاي صوره على ال lipid bilayer membrane، مثل ما نشوف هذه عندي هنا ال ion channel او ال pore، وهذا ال lipid bilayer membrane، وهاي ايضا ion channel اخرى. هنا ال circuitry اللي موجوده عندي، طبعا هسه راح نشرحها عندنا، مهمه جدا هذه. هذه فد شيء مثل دائره كهربائيه بوجود ال G اللي هي ال conductance وال C اللي هي ال capacitance وال internal resistance. هذا راح نشرحها اكثر بعدين، ممكن نرجع على هاي نوضحها اذا تريدون. بس مبدئيا احنا راح نتكلم هسه على ال myelin sheath. You know what we mean by myelin sheath. احنا عندنا some of the يعني القسم الاكبر من ال neurons and القسم الاكبر من ال axons هي myelinated. And when we said myelination، we mean that the axon of the cell اللي هو هذا in the yellow color، هذا اللون الاصفر، راح يكون covered by cells، هاي ال cells نسميها Schwann cell، او covered by a layer of phospholipid نسميها myelin sheath، اللي راح ناخذ ايضا اكثر من المحاضره القادمه ان شاء الله. هذا ال myelin sheath مثل ما تشوفون هنا، هي هاي هذه اللون الازرق هي عباره عن one Schwann cell، هاي cover او نسميها wrap the cell، راح تلتف حول ال cell 1000 times، الاف المرات راح تلتف حول ال cell، لكن هاي راح تترك areas or parts that does not covered. هاي المناطق هنا، هذه myelin sheath، هاي Schwann cell وهاي Schwann cell، لكن اكو مناطق in between the two Schwann cell. that is not covered by the، هاي نسميها node of Ranvier. طبعا هذا المفروض ماخذيه عنه سابقا. فهنا هاي المنطقة there is no ion channels بيها، وهذه ما بيها ion channel. ال ion channel اللي موجودة هي فقط في منطقة nodes of Ranvier. طبعا هذا ال myelination and the presence of Schwann cell يعني لي fast conduction and fast transmission of action potential، okay. لما نرجع لهنا، اهمية احنا شنو اللي نحتاجه حتى نحصل على fast transmission of action potential؟ احنا our body يحتاج ننقل المعلومات من مكان الى مكان اخر بسرعة فائقة حتى هاي المعلومات تكون مفيدة لنا. احنا ما يعني many مثلا ال motor information، احنا نمشي ونركض ونسوي many many motor activities. هاي ال motor activity راح تنتقل من ال brain، من ال cerebral cortex، راح تنتقل لل spinal cord، من ال spinal cord راح تطلع من ال nerve، ال peripheral nerve، الى ان توصل لل muscle. هذا ال pathway الطويل واللي ممكن يوصل في حاله ال lower limbs مثلا يعني يجوز يعني متر ونص او اكثر حسب الطول مالت الانسان. هذا ال long pathway، هاي حركة ال motor activity، مثل ما نعرف ايش قد مثلا during running او فد شيء، راح نحتاج fast transmission، نحتاج سرعة عالية لانتقال هذه المعلومات، okay. هاي السرعة العالية راح يوفر لي اياها ال myelin sheath او ال myelination. لان انه هاي السرعه، شنو ال role؟ شلون راح يشتغل هذا ال myelin sheath؟ راح يشتغل على 3 things، ثلاث اشياء راح نغيرها. اول واحد هو ال membrane capacitance، والثاني هو ال membrane resistance، والثالث هو the internal resistance. راح نوضحهم واحد واحد حتى نعرف شنو هن وشنو اهميتهن، لان 3 properties of the membrane. اول واحد هو شنو هي ال membrane capacitance؟ capacitance هو the ability of the lipid bilayer to store charges inside it، okay. هذا ال capacitance، بس راح نوضحه بعد شويه. هذا هو ال capacitance. مثل ما نشوف، هذه myelinated cell، this is the myelin sheath، وهذا هنا the nodes of Ranvier. now يعني نعرف احنا موجود عندي هذه ال negative charges اللي موجودة inside the cell. احنا نعرف during rest the inside of the membrane is negative while outside of membrane is positive. وجود positive charges outside and negative charges inside، هذا الوجود راح يخلي لي اكو there is a force of attraction between these molecules. هاي هنا molecules موجودة بيها force of attraction. هاي وجود ال force of attraction اللي نسميها capacitance، ability to store charges. هذه ال charges راح تكون معطلة during action potential، during anything. هاي ما راح تشتغل، هاي معطلة لانه اكو فد forces of attraction between these molecules. بالتالي اني في حاله هاي هنا نشوفها large number بال nodes of Ranvier، لكن لما يكون عندي myelin sheath، هنا ال capacitance راح تصير اقل، راح يصير اكو هنا هذا lipid، وال lipid هو ب يعني امكانية عزل عاليه. هاي امكانية العزل عالية راح تكون less forces and less attraction forces between the channels، between the charges. هنا راح تكون اقل ال force، ال force اقل، وكمية ال ions اللي مخزونه او اللي صاير بها attraction راح تكون اقل. بالتالي هنا حركة ال ions راح تكون slightly، راح تكون very easy. بالتالي بمجرد ما تدخل الايون هنا to the inside of the cell، راح تنتقل لهنا، راح تلقى الحركة سهلة لانه ماكو موجودة ions هواية موجودة مرتبطة بال outside، فكلها راح تنتقل بسرعة فائقة الى يعني to the next node of Ranvier. هذا هو ال membrane capacitance. So we should have to get fast transmission of action potential، fast propagation، we should have lower membrane capacitance. العلاقة اللي موجودة between ال charges اللي موجودة outside مع ال charges اللي موجودة inside، راح نحتاج تكون هاي العلاقة weak حتى ننقل ال action potential بسرعة من مكان الى مكان اخر، okay. فبالتالي احنا هنا بال nodes of Ranvier راح تكون، لكن من تدخل ال sodium channel هنا، من راح تدخل ال sodium channel في هذا المكان. راح تروح للمكان اللي موجود بال myelin sheath، راح تلقى هنا الموضوع اسهل، ال cations متوفره. هنا ال cations اقل لانه اكو جزء كبير من عندها مرتبطة مع ال outside، مع هاي اللي موجودة هنا، لكن في منطقة ال nodes of Ranvier راح تكون متوفرة الكاتايون، فراح تنقل ال action potential بسهولة من هاي ال node of Ranvier to the another node of Ranvier. Okay، هذا ال membrane capacitance واضح. ال another property اللي نحتاجه هو ال membrane resistance. Okay، هي تعتمد لي على ال number of opened sodium channel. So as we see here now, this is again, this is area of no myelination, this is area of myelin sheath، هاي ال Schwann cell. بالتالي انا لما يكون عندي larger number of sodium channels opened, okay، راح تدخل كمية كبيرة من الصوديوم inside the cell. هاي ال membrane resistance راح تكون، ال membrane resistance راح تكون قليله. انا احتاج lower membrane resistance، بالتالي راح تنتقل كل ال sodium channels اللي موجودة الى بسهولة الى next node of Ranvier. Okay، فانا احتاج lower membrane resistance to get fast transmission of action potential. Okay، higher، عفوا، higher membrane resistance. نحتاج احنا higher membrane resistance for the transmission of action potential. هنا من يكون عالي معناها larger amount of sodium تدخل inside the cell وراح تنتقل بالتالي بسهولة الى next node of Ranvier. واخيرا ال internal resistance اللي هي تعتمد لي على ال axon diameter. هذه ال internal resistance راح تعتمد لي على ال axon diameter. كل ما يزيد ال axon diameter راح يكون اكو space inside the cell. احنا نعرف inside the axon راح تكون موجودة عندي tubular system. هذا tubular system اللي ينقل الاشياء between the axon, between the soma and the dendrite. راح يكون موجود عندي ايضا ion channel، موجود عندي organelles معينه. فبالتالي كل ما تزيد ال diameter of the neuron or diameter of the axon راح تقل ال internal resistance، المقاومة الداخلية راح تقل، بالتالي ال movement مالت ال ions راح تكون سهله، تنتقل من مكان الى مكان اخر بسهوله. لكن لما يكون عندي lower internal، لما يكون عندي diameter قليل، راح تكون داخل الخلية راح يكون اكو فد ازدحام، اكو organelles، بالتالي من تدخل ال ions راح تنتقل بصعوبة من مكان الى مكان اخر. فبالتالي راح نقول هنا بال low diameter axon راح يكون internal resistance is high. هذا نشوفه عادة بال unmyelinated nerve fiber، في حين ال myelinated nerve fiber راح يكون عندي the inside of the membrane wide diameter، اكو مجال، اكو space، فال diameter resistance راح تكون قليله، فراح تنتقل ال cations، راح تنتقل ال action potential بسهولة from one node of Ranvier to the next. Okay? Oh, so to has or to get fast conduction of action potential, fast conduction of stimulus inside the neuron, we should has low membrane capacitance. ما نحتاج احنا ارتباط عالي ما بين ال cations وال anions on the both sides of the membrane وتعطل لنا ال cations اللي موجوده. ف for fast conduction velocity نحتاج low membrane capacitance، وهذا اللي راح يوفر لي اياه ال myelination. Regarding the membrane resistance, for fast conduction velocity we should has high membrane resistance. بالتالي ال channels اللي راح تدخل to the inside of the cell ما راح تطلع مرة ثانية بسهولة وتضيع عليها، لا، لازم نحافظ على ال channels اللي موجودة inside او نحافظ على ال cations اللي دخلت inside the cell. واخيرا ال cytoplasmic او the internal resistance، اذا نحصل fast conduction velocity we should have low internal resistance حتى نحافظ على او حتى ما يصير ازدحام داخل الخلية وراح تنتقل ال action potential inside the cell freely. Okay؟ طبعا اذا غيرنا نرجع من جديد، هاي هي صوره ال electrical circuit اللي هي مقاربة لعمل مالتنا ال neuron. هذه هي ال electrical circuit. هذا هنا راح تكون تمثل لي the membrane resistance، وهذا the membrane capacitance هنا في هذا المكان، وهذه هي ال internal resistance. هنا راح ينتقل هو دخول الصوديوم، هنا راح يمثل لي هو ال conductance اللي هي اللي تحافظ لي على يعني ال ions وما يصير عندي تداخل ما بين ال cations inside and outside the cell، وهذه هي ال internal resistance. هذه الدائرة الكهربائية اللي تماثل في عملها، تماثل عمل مالتنا ال ion channels اللي موجودة وال transmission اللي موجود during action potential. Now this is another figure. هاي لما تزيد ال membrane capacitance، هنا في هذه الحالة كل ما يزيد ال capacitance of the membrane راح يعني مثل ما نشوف راح يقل ال conduction، وراح نحتاج ال conduction velocity راح تتغير قليلا، مثل ما عن هذه راح تقل، وراح نحتاج higher amplitude or higher voltage to get the action potential هنا to be propagated. هاي اذا يزيد ال membrane capacitance، while اذا ال membrane resistance is increased، مثل ما نشوف بهذا اللون الاخضر هنا، ال velocity ايضا راح تزيد في هذه الحالة عن الحالة اللي كانت ال membrane resistance is low. Now, action potential is unidirectional. That means the action potential transmitted from the inside of the يعني from on along one side of the axon. طبعا هو ال action potential هو bidirectional، وهذا ممكن ينتقل من one cell into another حسب نوع مالتي ال neuron وحسب نوع ال membrane مالتي. Okay. هاي هنا راح يكون ال direction of impulse، منه راح يدخل، راح يكون هذا ال impulse هنا في هذا المكان، هنا صار عندي active وهنا during rest، فبالتالي هذا ال action potential في هذا المكان راح ينتقل هنا، ايضا راح يسوي لي action potential، ايضا راح ينتقل هنا، ايضا راح يسوي لي، بما انه عبر ال threshold راح يسوي لي action potential. واذا بعدين تقل المالته بسبب او لاخر يعني ما راح يسوي لي action potential، هنا ما راح ينتقل اذا قلت ال amplitude لسبب او لاخر، لكن عموما هو هذا ال direction of impulse ينتقل اذا هذا الاتجاه. Okay. بالمرحلة الثانية هنا صار هذا active، هنا بالمرحلة الثانية انتقل، وهاي النقطة صارت refractory. Okay، وهنا المنطقة هاي صارت بال resting phase. واضح؟ يعني هاي المنطقة الأولى صار عندي active، صار عندي action potential في هذه المنطقة، وهاي during in resting phase. هنا بدت تنفتح ال sodium channel في هذا المكان، وبدت تعبر the membrane or the تعبر ال threshold، صار عندي action potential بهذا المكان، وبدا ينتقل الى المكان الاخر اللي هو during rest، وهاي المكان القديم صار in the refractory phase. Now, propagation of action potential again لما يكون عندي there is no myelin sheath، هذا لما يكون propagation without myelination. مثل ما نشوف لما يكون propagation without myelin sheath، هنا راح يكون هذا ال trigger zone اللي قلنا عليه، هذا ال axon hillock، هذا هو ال soma، وهاي منطقة ال axon hillock اللي بها large number of sodium channel، منها راح يبدي ال action potential، راح ينتقل along the axon، وراح تكون كل منطقة along the axon should be stimulated، كل منطقة لازم يصير بها nerve axon. هذا لما يكون unmyelinated راح ينتقل من هذه لهذه لهذه كلها على طولها، فلذلك راح يكون هذا مثل، طبعا اكيد راح يكون الانتقال مالت ال propagation of action potential in this type of axons راح يكون slow، لانه احنا راح نحتاج نحفز كل channel مفتوحة هنا، لازم نفتحها وندخل الصوديوم حتى تنتقل لها. ف in unmyelinated axons هنا راح يكون عندي the transmission of action potential is slow، لأنه لازم نسوي activation of every point along the membrane. في حين بوجود ال myelin sheath مثل ما شفنا هاي الصورة، راح يكون ال action potential it will jump. هاي node of Ranvier راح يصير بيها هنا action potential. It will jump along all this distance into this another area، لل node of Ranvier الثانيه. بالتالي ما راح نحتاج نحفز كل هاي المنطقه، راح نقفز هاي المنطقة كلها، فراح يكون transmission of action potential is fast. في حين ان unmyelinated axon لا، احنا نحتاج كل منطقة وكل نقطة along the membrane should be activated alone حتى ننقل ال action potential. طبعا ال myelinated axons دائما تكون موجودة بال motor neuron، وال unmyelinated axon عادة تكون بال sensory neurons. Sensory neurons راح تكون unmyelinated. Again, this is the myelin sheath, this is node of Ranvier, and the action potential and occur at the node of Ranvier, entry of sodium. الصوديوم راح يجي الى هذه المنطقه، راح يعبرها بسرعة فائقه. ما راح يكون هنا، هاي المنطقة هنا ال conductance مالتها قليله، فبالتالي المنطقة هاي بسهولة راح تقدر، يعني ما راح تكون اكو هنا اكو فد هاي ال conductance قليله. ليش؟ لانه وجود ال myelin sheath، ما راح تكون اكو channels او اكو ions مرتبطة مع الخارج، charge الخارج، charge تمشي الامور بسهوله، وراح تكون توفر ال ions وراح تمشي بسهوله. كذلك there is no ion channels here to allow the action potential to spread. هنا دخل ال sodium channel، ما راح يلقى هنا channels حتى يطلعن من عندها. هاي المنطقة كلها insulated from the outside، فراح توصل الى هذا المكان، وفي هذا المكان راح يدخل another sodium channel، كمية اخرى من الصوديوم اللي راح تنقل ال action potential to the next node of Ranvier. فكل نقطة راح تكون stimulated alone. Okay, this is again, this is the myelinated nerve and this is the action potential, how it jump from one node of Ranvier to another. The saltatory conduction. Saltatory conduction. لما the action potential jump from one node of Ranvier to the next. طبعا هنا سببه هو وجود ال myelin sheath اللي هو good insulator، اللي راح يعزل لي the inside of the cell from the outside. وهنا نشوف هذا ال graph يقارن ما بين the speed of conduction in myelinated axon against the non or unmyelinated axon. In myelinated axon, the speed of conduction is very high, while in unmyelinated axon the speed of conduction is lower, whatever the fiber diameter. يعني ال fiber diameter قلنا احنا كل ما يزيد ال diameter of the nerve fiber راح يكون space inside the nerve fiber is large، راح تتحرك ال ions freely inside the nerve، راح تنتقل من مكان الى مكان اخر بسهوله. فكل ما يزيد ال diameter of the nerve fiber كل ما يزيد speed of conduction، لكن هذا صحيح فقط بال myelinated nerve، هنا اكو تناسب، لكن بال unmyelinated nerve راح يكون التناسب مع جذر ال diameter، لان راح نوصل الى نقطة whatever the diameter is increased بال unmyelinated nerve fiber, the velocity does not increase or increase little, okay? لانه ال myelin sheath improve conduction by increasing the membrane resistance, decreasing membrane capacitance، راح يزيد ال length constant ويقلل the time اللي نحتاجه في حاله ال يعني راح يقلل الوقت، راح تزيد السرعه. Now, what will happen if we got a demyelination? That's mean if we got this node of Ranvier or this myelin sheath and the Schwann cell is totally lost. طبعا هذا موجود ويصير عندي لسبب، لاسباب كثيره، ممكن اسباب بسبب inflammation، التهاب. هذا الالتهاب inflammatory disease ممكن ياثر لنا على ال one myelin sheath or multiple، حسب one Schwann cell or multiple of Schwann cell. وهذا ال هاي هنا العمليه، راح في هذه الحالة راح يوصل ال action potential لهنا. من راح يوصل لهنا ما راح ينتقل، لانه هنا اللي دخل ال sodium channel it will be lost to the outside. ما موجود عندي هذا ال insulation اللي موجود، راح تصعد ال capacitance، راح تقل ال resistance، وبالتالي راح نفقد مالتنا ال action potential at this side. There is no action potential in the next area or in the next node of Ranvier and failure to reach the threshold. بهاي المكان فما راح نقدر نوصل لل threshold، لانه راح نفقد مالتنا ال ion channels اللي موجوده، نفقد ال ions اللي دخلت وما راح يصير conduction or propagation of action potential. And here we talk the summary of our lecture, of the whole lecture. Thank you. Now, if we has any question. اكو اسئله طلاب؟ دكتور، يعني قنوات الصوديوم من يخلص ال rest تصبح في حاله يعني هو احنا بال rest membrane potential sodium channel is closed بهاي الحاله. Okay؟ بعد ما السؤال يعني. ما افتهمت السؤال زهراء، ما افتهمته. Okay. السلام عليكم دكتور. اهلا وسهلا، عليكم السلام. دكتور، انا اسالك هذا السؤال. اي شنو بابا سؤالك؟ ما فهمت. انا قصدت انه هي في حاله ال depolarization وال repolarization هي already تكون active، inactive، العفو، inactive، يعني مغلقه. مغلقه من الجهه المقابله للخليه. بس من تصير في حاله resting membrane potential راح تكون في حاله rest لكن closed، الا في حاله يجي stimulation يحفزها حتى تغلق. صح. يعني هو هذا، يعني هو هذا. صح، هو هذا. اي هو بابا during rest راح تكون ال sodium channel مسدوده from outside، هاي نسميها closed state. Okay. During repolarization راح تكون in the inactive state، راح تكون من برا مفتوحه بس مسدوده من الداخل، فهاي نسميها inactive. هاي ال inactive شنو مشكلتها؟ مشكله ال inactive state انه we cannot get action potential، new action potential، ما راح ممكن تنفتح مره ثانيه الا تروح لل closed state. Okay؟ هاي هي الفكره. ال sodium channel بيها 3 states، هي open، inactive and closed، ولازم نمشي بين المراحل، يعني ال inactive تتحول الى closed، يا الله ترجع مره ثانيه تنفتح حتى يصير عندي new action potential. Okay؟ هاي نسميها ال absolute refractory period. شكرا دكتور. اهلا وسهلا. شكرا. بحاله الحافز، هذا طبعا احنا ان شاء الله ناخذ لكم اياه بالسنه القادمه. احنا عندنا بس مبدئيا اذا نريد نتكلم عنه، احنا بال skin مالتنا راح تكون اكو موجوده different types of sensory receptors نسميها، انواع مختلفه من ال sensory receptor. واحد receptor مستقبل نسميه بالعربي، هذا ال receptor او هذا المستقبل sensitive to pain. اذا تجيب له هذا ال receptor اللي هو sensitive to pain، تجيب له مثلا cold thing ما راح يتحسس له، منو راح يتحسس؟ راح يتحسس ال cold and hot receptor. Okay؟ ال receptors اللي موجوده عندنا بال ear هي خاصه فقط for hearing، ما تشتغل على شيء ثاني. فاذا ما تشتغل عليه، وكذا كل الانواع البقيه مال ال receptor، كل modality نسميها modality، كل modality of sensation هي لها receptor خاصه بها. من تتحفز هاي ال receptor راح تنقل ال modality مالتها الى our nervous system. Okay؟ Okay، ال capacitance. طلاب، احنا عندنا هذا ال myelinated nerve fiber. بال myelinated nerve fiber هاي بيها منطقه بيها Schwann cell وبيها myelin sheath، وهاي المنطقه ما بيها. انا عندي هنا ال lipid bilayer هذا مالت ال membrane، راح يكون هو مهما يكون هو membrane ب two layers of lipid، لكن هاي اكو force of attraction between the ions on both sides of the membrane. Okay؟ هاي الايون هنا اللي موجوده هذه، هاي ما راح تقدر تشارك بال action potential لانه هي في حاله تجاذب مع other ion اللي موجوده بداخل الخليه. Okay؟ فبالتالي هذا لما يكون ممتد على ال membrane. راح يكون ال membrane على طوله اكو مجموعة كبيرة من ال ions راح تكون في حاله تجاذب مع ions بداخل الخليه. راح تكون مجموعة او مناطق كبيرة من ال membrane راح تكون مشغوله. Okay؟ فما راح تتوفر ال ions بسهولة حتى انقل ال action potential، حتى انقله من مكان الى مكان اخر، ال ions ما راح تكون متوفرة. غالبية الايون موجودة بهاي المناطق هي في حاله تجاذب مع ions اخرى. Okay؟ هنا المنطقة راح تصير بعيده، اكو هنا another layer of lipid موجوده، سوت لي عزل اضافي. بالتالي ال force of attraction اللي موجودة on both sides of the membrane راح تكون اقل. راح تكون اولا weak، ثانيا راح تكون اقل. بالتالي راح تكون هنا ببساطة من تدخل ال ions اللي موجودة هنا راح تنتقل بسهولة لل other side، لانه ما عندي فد force of attraction اضافية ولا عندي الايون، كلها راح تنتقل الى المنطقة الاخرى وبسهوله، لانه احنا نحتاج lower membrane capacitance، احنا نحتاج خزن، احنا ما نحتاج ال ions هنا اخزنها بداخل خليه، انا اريد امشيها، اريد احركها، واضح؟ هنا اللي دا يصير capacitance تنخزن لما يكون ال membrane is unmyelinated، راح تكون تنخزن ال ions كمية كبيرة مخزونه on both sides of the membrane، فراح يكون الانتقال بطيء في هذه الحاله. Okay؟ واضح السبب بعد ما واضح؟ Okay، احنا ما نريد ال cations وال anions tied up لل membrane مثل ما نشوف هنا، ما نريدها مربوطة on both sides of the membrane، احنا نريدها free حتى ننقلها من مكان الى مكان اخر. واضح؟ بعض طلاب اكو عندكم سؤال؟ اكو طالب قال نريد نعيد ال slide قبل الاخير، اعتقد يقصد به هو ال slide of demyelination، اعتقد هذا. احنا قلنا هذا هو ال myelin sheath، ال action potential هاي Schwann cell، ال action potential راح ينتقل من هاي ال node of Ranvier الى هاي ال node of Ranvier. هنا هاي المنطقة insulated، ال ions اللي دخلت هنا ما راح تقدر تخرج، ماكو ion channel موجودة هنا، ما راح تقدر تخرج. Okay؟ في الحالة هنا هسه وصلنا الى هاي المنطقة، نفس الشيء، مشت ال ion channel اللي موجودة هنا، دخلت ال ions بهاي ال node of Ranvier، صار repolarization of this segment of the membrane. لما وصلنا الى هذا المكان صار عندي ايضا repolarization، دخلت ال ion channel، ال ions، ال sodium ions دخلت هنا، من بدات تنتقل لهنا لقت ال myelin sheath ما موجود. ايش صار؟ صار ال capacitance عاليه، صارت هنا اكو ions موجوده. ثانيا ال resistance صارت low. شنو اللي صار؟ بدا ال ion channels اللي موجودة بدات تخرج، ال ions اللي موجودة بدات تخرج outside the cell. شنو اللي صار؟ ال action potential بدا يفقد ال amplitude مالته. من ال action potential يفقد ال amplitude مالته، من انتقلنا لهنا، من وصلنا الى هذا المكان كل ال sodium channel اللي دخلت عندي اغلبيتها طلعت. فمن وصلت لهاي ال node of Ranvier ما قدرت اسوي لها، ما قدرت اسوي، ما يعني ال amplitude اللي وصل او كمية الصوديوم اللي وصلت الى هاي ال node of Ranvier ما قدرت توصل هاي المنطقة من ال node of Ranvier لل threshold. كمية قليله من الصوديوم وصل صوديوم، فتحا مثلا احنا هنا في هاي المنطقة احنا فتحنا 100 sodium channel، دخلت 100 sodium ion بداخل الخليه، مشت بهاي، اجت على هاي sodium channel، دخلت 100 molecule of sodium دخلت inside the membrane. من بدت هاي ال sodium ions تمشي بهذا المكان لقت ال myelin sheath ما موجود، قسم من عندها صارت conductance عاليه، قسم ارتبطت مع طبعا ال negative charge صارت outside، ارتبطت مع ال negative charges اللي موجودة outside، وقسم اخر بدت تخرج، بدت escape outside the cell، بدت تخرج من الخلية. فمن ال100 اللي طبت هنا وصلت هنا 30، هاي ال30 من توصل هنا ما دخلت ايضا 30، دخلت sodium ion، دخلت هنا 30 sodium ion، لكن هاي 30 sodium ion ما قدرت توصل لل threshold في هذه المنطقة، فبالتالي توقف ال action potential وما قدر ينتشر الى هذا المكان. واضح هذا شنو اللي نقصده بال transmission of action potential لو لا؟ هسه بعد طلاب اكو سؤال؟ دكتور ال membrane resistance داخل ال node of Ranvier يختلف عن المايلين، يعني انه يعني داخل node Ranvier تصير high membrane resistance. بس دقيقة طلاب، بس دقيقه، sorry، خليني أجاوب. الو، عليكم السلام. okay طلاب، هسه هذا واضح. بعد شنو اكو عندكم سؤال؟ كان يحكي واحد من زملائكم، اكو سؤال عنده؟ نعم دكتور. يعني دكتور، ال membrane resistance انه هي تختلف node Ranvier يعني عن ال myelinated يعني انه طبعا تختلف، طبعا تختلف. هذا ال membrane resistance. احنا بال myelinated area راح تكون ال membrane resistance is high. احنا قلناها قبل شوي، شرحناها. انا اريد هاي ال ions اللي دخلتها، الصوديوم اللي دخلتها، اريدها ال100 اللي دخلن بهذا المكان من راح تنتقل للمكان الاخر، ما اريدها تنفقد، ما اريد هنا resistance، اريد عالي. انا مو ادخل 100 وتطلع لي منها 30 40 بهذا المكان، من توصل قليله فما راح تقدر تسوي لي new action potential. لا، انا اريد ال100 اللي دخلت بهذا المكان تنتقل كلها لل next node of Ranvier، بالتالي راح نقدر نسوي action potential بالمكان. بالمكانات اللي بيها myelin sheath نحتاج higher membrane resistance، okay؟ حتى ما نضيع، ما نفقد مالتنا ال ions اللي دخلت، حتى كلها تنتقل للمكان الاخر. تمام؟ بعد عين طلاب اكو سؤال؟ واضح كل الاشياء؟ اكو شيء ما واضح؟ يلا عين انا خلصت المحاضرة، شكرا جزيلا، في امان الله.